Ta expresa simpatía el alcalde María Isabel Clímaco Salazar con el 15 mga soldado yamuri na encuentro contra Abu Sayyaf na provincia de Sulu del otro día y con di ila mga familia. Especialmente según con el dos mga Zamboangueño soldado, kanda Corporal Saik Mandangan de Mampang y si Private First Class Jason Falcasantos de Armor Village, San Roque. First of all, we pray for all those who have perished, the heroism of PCL Falcasantos and also Corporal Mandangan. Mandagan. Dos sila de Zamboanga de Mariki, bien valiente gat sila, y el 15 sila todo ya despidi. El di aton simpatía con el di la mga familia. A según con el alcalde, ta considera ele con este 15 mga soldado como mga heroe. Después muri sila de depender con el país contra mga mal elemento. But we were also able to talk to the commanding officer of the 35th IB who was once assigned in the city of Zamboanga. Low moral gani sila, pero taas kita kanila revivi el di ila moral and know that the city of Zamboanga is very grateful for the acts of heroism and bravery of their soldiers. Ta asisti también según el gobierno local con el familia del mga yamuri soldado para asegurar que tiene estos decente entierro. Anoche pwede kita intera con el diaton Corporal Madagan, pati di familia Talyasika na aton alas 9 na Mampang. I-assist kami ng gobyerno lokal para asigura que tiene kanila dignified habla kita funeral preparations. We're talking to the family right now. En antes And as far aga, as the city personalmente government también of asistí Zamboanga el is, I alcalde have called con el on, llevada del mga cadáver del 11 mga soldado desde na un funeraria na Divisoria para na Westmincom. Personalmente también llaman comfort el alcalde con el mga familia y uban del mga soldado quien bien dolorido na incidente. Marifita Tamayo, Dateline Zamboanga.